pulal do oman governor atangin Sorkar siam theina adong ZPM Legislature Party ZLP leader laldu omatsuan Nimin Khan Raj Bhavana Governor Dr. Haribabu Kampampati Nena Sorkar asyam theithu athlena Governor hian Chief Minister Appointment Order le Sorkar siam theina alo pengala laldu omahi ZLP Deputy Leader K Sabdangale Member Van Lalhenaten Antroi Omani Governor Anmu zo a thuthar thedar tu te zo na changin pulal do omatsuan Minister Turkan Latifello, December ni rat sang ni somni pathum chomadar som pakhata swearing in nei ani anga karle thole ni vela seson masaber kan nei don ani ati leldo omachon governor in thei to patho pui atum thu alo shil ti soyin central lamdor konga po atangkai the ang berahman tura a in pe thu min shil ati a Governor in Alaudon Suntana Anlom Tu Asoi ZLP leader Chuan Mizoram ang state patsia budget claim tan in nga da berchu centrally sponsored scheme CSS anilo thelo ti soyin CSS kalpuidan governor in lungoi thak atilava a aya thazok le a aya tamzok dil chuak thei tura na thok chak turin mindu ani ati Ratlan chungchanga zona changin pudu omachuan Union Home Minister nen kanin betoa aranglama delia kaltepo angayang abikin Manipurami tetsu India khwale tui thau kan unaute anni atia theito pin an enkol zuidon thu asoi pulal du omachuan Myanmar atangral tlan ti tan po theito pan chwa don ti soyin External Affairs Minister hi IPS sa kan batchmate ania kanin beto aranglama mua Indian Foreign Policy le Myanmar chungchanga India Sorkar ngai dante inshil masak angai ati ZLP leader Chuan Ral Tlante chungchang chu machine thil humanitarian issue ani thu soyin kan mil mate po an thi don chuan kan enkol thin ati a thataka enkol zel anni theinan central lama theitop an chwa don thu asoi December ni ria sang ni somni pathuma Chief Minister lakluh ani rualin Minister Dangjong po lakluh ngal ani dona hemini hian pro tem speaker tur than ani ang Swearing in ceremony El Sailo tuna chuan kumsang ni somni pathum MLA in thlan kan lo zauta a kan mi thlan tlin thar mi somli te po in kan state kai shwai le enkul na an thok jan thwai tu ang an tho tur chu kan ram constitution tlo chanjelin ramdan von that le enkol te atrul anga ramdan siam bel le siam that na te ani photanga heng na te hi an tho chan theinan remchang masabera Kanram Constitution article za sumret paryat na in aphut angin India Constitution ta na rin turin Raj Bhavana thu antiam donani chumi nu chuan an MLA din munlo in MLA na po an thok thei ngal to dona ti chuan an ni hi kan state thu nei na mun thuma chena mun khat legislature lama ho tu le thu nei tu kan governor hawin an ni dona an mun pui po legislative assembly le chumi in aken office le munte hi anni heng kan mi thlan somli te zinga ngai dan le du dan in ang khata tangrual tlang thei tin te chuan legislature party ran theu an dinanga ho tu an thlang cheu bokanga chung legislature party zinga lian ber member somni aya tam nei tuna chuan ZPM legislature party achanga ho tu an thlan chu legislative assembly a leader tur ani ngalanga tin chu mi chu executive lama chief minister din hunlwa tu tur ani ngal bukang heng din hunlwa to atan hian ZPM party chuan pulal du oma hi ama achangin anlo ruat lok to bokani tin ani hian mi pui thlan mi somli zinga changte hian legislature lama ho tu chanchang tur speaker te deputy speaker te chief whip le deputy chief whip te ala ruat bokang tin ama vek hian MLA somli hote zinga changin kanram constitution article za sumruk pali 1A in aphal angin executive ramdan anga ataka state kai shwai na lama atho puitur ama tiamin mi som pani athlang chuak bokanga heng mi som pani te hi kanram thunei na mun thuma chena mun khaddang executive ramdan anga ataka state kai shwai na lama atho puitur minister din hunwa tu turte anni Executive lama ho tu ber chu governor ani a ani hian kan minister te thuron angin na athokanga executive lam hun puile athok tu te omna chu secretariat office hi ani
Tihian mi puiten kan state ka shwai tura kan mi thlan mi somli te bul pui an na berle an buai pui ber tur chu legislature lama constitution be chan le tlo chan zelin kan state kai shwai le en kol nan ramdan von that le en kol te atul anga ramdan siam bel le siam that na governance te anni a tin executive lama abikin MLA ni chunga minister ni boxom pani te chuan ramdan kin ko na ataka state kai shwai na administration te an khoi ber don ani minister atana thlante po hian mi pui ma a khun khan le pui thu takin raj bhavana kanram constitution article za sumruk pali in aphut angin an na tho dan turatan le ram an kai shwai dan turatan thu an tiam bok don ani anin tiam na thu hi constitution third schedule then nga na then ruk na le then sari na bi a te amu thaya anin tiam na thu te chu hetiang hi ani don ani pakhat na state MLA te intiam na thu pahni na state minister ten an office lwa tura anin tiam na thu pathum na state minister ten thuruk wang tura anin tiam na thu anin tiam na thu hi MLA minister na anchel chunga India ram ta na rin tura anin tiam na ani rwalin kan ramdan constitution le anwaya dan lo ang zela na an tho tur le ram thuruk wang tura anin tiam na te ani bera he thu tiam hi constitution mewin aphut ani wangin hei ai pui thu le ngai pui mo phu hi kan ram in rel bol na a om theilawa chumi tan chuan ram le mi pui zong zong ma a pui thu le ur sun thei to pa anin tiam na ani reng ani tuna rahman ang chuan MLA le minister te thutiam swearing in ceremony hi December ni riat Friday dar som pakhata Raj Bhavan lo na nei turani heta an thutiam atanga thil chiang chu kan MLA minister te hi ram an kai shwai na kong tin renga tuma hlaulo du sak bik le du sak lo bik nei lawa ramdan dan ro rel mi pui ro rel ti na ang veka thil ti tura intia man ni a ti hi ne he an kal phung tur hi mi pui ten kan ngai pui mo ema wangin thantlin an ni hnuwa po an du du ti thei tura sezol chuangut lovin an na bul an tran ma in ramdan anga ram kai shwai turin thu kan tiam tirani he thu an tiam phot lo chuan thantlin po ni se MLA an ni theilawa minister an ni thei heklo heta tang hian kan mi thantlin MLA le minister te hi an du dan da na ram shwai tur ni lo shwai dan tur duan sa ramdan ang zela ram shwai tur an ni an chianga he ramdan chunga zel chau hian tul le ngai poimo an ti lam nur ma sak le nur nat an tumte tun ma ti dan thak tul an ti te ro an nei thei te mewang hei hi thil poimo to pani a mi puite po in hei hi tun ma anga thil ti dan phung pa ngai satli ang ngota ngai to lawa ati hlo tling ngei tura kan mi thlan te po be se na chang kan shiata atul chuan ti hlo tling tura thunun na chang po kan shiat ngei ngei angai ani kan MLA le kan minister ten he an thutiam an hlen ngei hi kan ramtan apoi mo to pa achan chu hei hi mi pui ro relin atak achan theina bul ani tlatani kan shiat angin ramdan anga ram kai shwai that ani na hmuna rampoi khoina lian thamin hmun achang theilo chuti lain kan rama thil thalo lian le ril pui pui ei ruk na chomhlom ni le leibanga AIDS cancer retheina pipu te nun je tha le tlom ngai na bo zel te nun pon lang le nun thalo te nen na sataka alwar zel zia kan muvek thunga heng thil thalo te hi kan ram try tu ten an thutiam te hlen lawa ramdan anglo an du dan zo ka ram an kai shwai thin wangani ti achiang ani an ram kai shwai kong engkim hoina lama pianga hian an thutiam phat sana ramdan an zom thatlo bo chhiat le man swal lui mu tur om to chin si a kan ram shwai tu ten an thutiam an hlel lo thin hi democracy po kan that pui ve theilo na bulle kan politics po akal swal tran na bul ani a kan tun din mun thalo lu tuk po kan thlen tang na chan hi ani tlatani ramdana thil thalo a thlen na le a hlwar na piang hi ramdan zom lo wang angong le a hlet ani zia si a tuna po kan mi thlantlin ten he thutiam hun swearing in ceremony hi an han mangle ngeyanga mi puiten an nuwa ramtan ma an lak na kong tin renga an thutiam angin ram an ka shwayem ti kan lo thlir zui nge to ang kan mi thlan ten kan thlan chan ang le an thutiam angaram an kai shwai chuan kan rama thil thalo hlwar na sa om lovin ma kan sonanga an thutiam ang lawaram an kai shwai ro chuan tunba khian ma kan son ngai lawanga
kan chezwa zok le nge yang chumi kan pumpel theinan chuan an thutiam angaram an hruai ngei na turin mi puiten atul phot chuan kan mi thlan te thunun tur thlenga kan in pei angai ani party shang vote mu zat ZPM in vote 37.86% an mu MLA in Thanpui nei zo ta ka Assembly constituency somlia vote nei mi noi riat singa sang ni somriat pariat omin vote la valid vote noi sari sang khazariat somsari pani ani a vote la zinga noi ni singruk sanga za sari somriat pariat chu Sorkar tura chakta ZPM in anmu a 37.86% atlingani vote la zata tanga chutin ZPM party candidate mi somli te vote mu bel khom chu noi ni singruk sanga za sari somnga panga chu 37.86% ani a ZPM hi bial somni pasaria chakin bial panga a pani na anni MNF candidate mi somli te vote mu bel khom chu noi ni singli sangruk za thum som pariat ni in 35.10% atlinga MNF hian seat soman la a bial somni pariata pani na anni BJP candidate mi somni pathum ten vote singthum sanga zanga somni pali anmu a vote la zata tangin 5.05% chau ani lain bial pani an la a INC candidate mi somli ten rampuma vote noi khat singli sangruk za som pathum mu in an vote share chu 20.82% ani a bial pakhata chia an tling thungani lalpa chia lo intel khom candidate mi somni pakhat 10 vote sangni zariat somruk pakwa mu in 0.4% ani a Aam Aadmi Party AAP candidate mi pali in vote zaruk som panga 0.09% an mu a party poll be chan nei lavading independent candidate mi paruk vote mu bel khom chu sangkhat zariat somriat 0.27% ani Kumin in Thanpui hian INC MNF ZPM party 10 constituency somlia candidate tenda a BJP in bial somni pathum an chua AAP in candidate pali an neya lalpa chialo in tel khom te LCIT minga independent candidate mi som pasari 10 bial somni pakhat an chua party poll be chan nei lava independent candidate mi paruk an ombok bial somlia candidate za somsari pali an oma candidate za somsari pali te vote mu bel khom chu noi ruk sing kwa sang kwa som kwa pali ani a candidate zinga thlantur shelavano ta metu hi mi sangni zasari somsari pariatan oma MLA tana ZPM party atanga thlantlin mi somni pasari te vote mu bel khom chu noi ni singkhat sangsari zali somthum panga ani Election Commissioner of India ECI Tarlandanin Mizoram MLA in Thanpuya MLA tana thlantlin mi somli te vote mu bel khom chu noi thum sing khat sang khat zasari le pasari ani a thlantlin tak mi somli te vote mu bel khom atanga chutin ZPM atanga thlantlin mi somni pasari 10 69.75% vote noi ni sing khat sang sari zali somthum panga anchanga MNF atanga thlantlin mi som 10 22.51% vote sing sari za som sari pani BJP atanga thlantlin mi pani in 4.10% vote sing khat sang ni zariat pali le INC atanga thlantlin pakhatin 3.62% vote sing khat sang khat zani somkwa paruk an changbokani CM tharlom na right che ila Dr. Silal Rampana akam kewna Kansha Chow angin 9 Mizoram State Assembly in Thanpui chu twang takin kanzo filta a December nili sang ni somni pathum khan tu tinge tlinga tlinglo ti te thlengin Sorkar na siam tur tu party bernge ti le tunge CM thar ti po kan she theita a mitin anchunga ro rel tu te thu thuin omro se pathian thu lovin tu ma ro rel tu anom silo ro rel tu omte hi pathian ruat an ni ti zia kan mu ang khan Sorkar na chel tu apiang hi pathian ruat an ni maya British hun lai atanga tun thlenga kanram shrai to tu te po kha pathian hun ruat ang zia zela pathian ruat te an ni kan hun palliam to zonga kanram shrai tu lo ni to te po kha pathian ruat te vek an ni a kan party mi le sa an ni emo ni lo emo shrai tu a kan pom emo pom lo emo po ni se pathian in kanram shrai tu atana arwat te vek an ni a tuna kan try to thlan thar te po hi pathian ruat nge an ni ti kan pom thiam anga yang Mizoram azol nei te
ram le nam kal siam malam hun ton tur le in kai shwai dan tur pathianin ami ti hne na fui na emo zil haw na emo in ral rin na emo in do na emo mel ma te la ka invent dan tur mo po ni se chu tiang puang chhuak tur chuan mi ruat bik abel ruat adu tho sam le rin tlak tak mi athlang china chu mi te kal tlang chuan mi pui te hne na thu cha athon chhonga malam hun la takemo nai ti a lo thleng mai tur po ni se a ai o a thu puang chhuak tura a ruat zol nei te mang chuan thu a soi china ni Israel fa te hun lai zong zong khan chu tianga ami ruat bik zol nei te chu pathianin amang changkai hle china pathian ruat nge anya wangin an thu puan reng reng chu arin tlaka dot atel ve ngai lo khati hun lai khan pathianin zol nei lian major prophet pali Isaiah Jeremiah tahla Ezekiela Daniela tibaka zol nei te naw som pahni lai heng Hosea Joela Amosa Mika Nahuma Obadiah Jonah Habakuka Zephaniah Hagaya Zakaria le Malakia te chu arwat boka an thuken le an shil na nam le mi pui te po ain ang vek lawa ma se an ma ni phwa chop le khwal thu thang an puang chuak ve ngai lo kan zorama po hian hetiang deuh hian Christian kan ni ma atang le Christian na lo lu nuwa po pathianin zol nei heng sel khu ma sang khazaria somthum pahni dar nei thanga dar phoka sang khazaria somriat pahni ka pa sang khazakwa somthum pahni pastor chona sang khazaria somriat pariat atanga sang khazakwa somsari pasari sai khoma sang khazakwa somruk pahni atanga sang khazakwa somruk panga chong khupa sang khazakwa pakwa atanga sang khazakwa somkwa etc te alo rat ni in alanga until puan zoram kal siam chungchang po arin tlakin adik thokhat viau zel ni in alang heng ho hi zoram zol nei lian major prophet ang devin han ngai ve chinta ila aswal tampui lawang chumo ma se tun nai kum engemotikal ta atang khan thalai chuan thar te ji nga hian zoram zol nei te naw minor prophet ni ve tum in ngai in phwa chuple in ti lar du wang ni om tak an lo chhuak sup sup tamai ni in alanga amakle mai in than pui do na piang in political party sang sang ten an party din mun so nge nan hlo nein an chor thin nge thu an han puang tak tak mai thin hi chu a in ang lavin a sang noi mai thina an pathian biak hi chi sang sang a omta emoti mai turin pathian to thei an autir te po a ang rum rumin a hriat thei ani hei hi a chan ber ni alang ta chu kanzoram youtuber how viewers likers subscribers du luat wang hian chuta khuka khuk pui chi lem lo thlenga an ti hlu hlang lutuka dot an puan nuwa an ma nin an ti mol phole vak loi si ni te hian a hriat theiloya an ti khongai thlak ling hle in a hriat thei ani chu wangin kan youtuber ho hian thil chwale ti om chin te hi thlar thiam se emo Sorkar hian Mizoram Police Cyber Crime Branch te hi ulukzokin YouTuber ho hi monitor and supervision kalpui chin se heti taka mi pui riru ti chi ai thin tu te hi atul dana zira lung ina khung thlengin mala to se alom omngotang tuntupa Sorkar turpuang lok jinga soidik berangai pujaswa baktong po khan arin ti fu mai ani mela zonei dik tak ani bigna a om chuangem ni ti hi zona lian tak om thei chu ani hetianga ankal zelani chuan hun to pa chuan an chung apik ve viau ma na le thupuang diklo heng zol nei der zol nei diklo kara hian political party shrai tu tele thoktu te jinga hwai tak taka thupuang lok diklo mani party song he nana indeu so pa a hwai tak taka philosopher ro pui Nostradamus semo inti ni om taka thupuang lok tu false predictor an om ve zia chen tun chumnai Mizoram State Assembly in Thandon naya po khan puhola MPCC party hlui khan pulal sota hovin Sorkar na kan siam don atini khan soi a oma tin puzoram thanga CM khan pathian le mi puite zara MNF kan Sorkar le ngei don atibok khan soi a oma BJP po khan engwang pu in Sorkar na a kan tel don ti thomte a ombok apui mo bera ero chuan ro rela MNF party MLA nilai pakhat khan leldu oma hi a CM chuan sial pathum ka talang
ati zia kha kan mu in kan shitlang ni in alanga ma si heng an puan lok predict zong hi adiklo 5 vekti zoram khovel mi puitele khovel pum hwa po in kan shitlang cheu to ome CM lomna roi tur chu patling mi vinti takzeta alo tiam to angin kan CM thar za om tak pulal do omalom na tur chuan sial pathum talphot tur ani mela sial vultu te thingtlang lama mi ka hanzo chianga sial puitling pakhat hi cheng noi thum chia zel ani a sial pathum man chu noi kwa ani a masi hemi sial leinan bi khian saving function hi da khom sa om tu anga soyani a hun le ni chu asoi tu atiam tu thu thua da ni oma soi auma wangin athutluk na nga angai ti na ani mel hle CM tharlom ne hi chak om hle ma se sial hi schedule 1 animal under the Wildlife Protection Act of India nwaya omen hum hal me kani a sial pathum lo tal ta se mi in thu nei tu tia an he khlo chuan mana lung in tan tir theina hial ani mela lung in tan in peisa dia ma nula thiang hlim som jinga afing panga khonwar tuine sa ti ril ru ang khapu in peisa dia min sial hital angai mai the ni achak omin ahupur om thoni in angai thei tin sial hi Arunachal Pradesh tan an state animal anile ngala antal like an YouTuber ho hian anlo upload le hlawa anlo muve ani phei chuan CBI chui tu rian FIR an thelut mayang te a hlau thon om viau mai the ni areng thua CM tharlom na huna somte an tam viau phei chuan sial pathum chau hian adei lo mela sailum tialik leka channoi ani puin adang engemaw za talbel angai ngei don ni inalang chuwangin roibat sai tu te hian a ei zo tok tur som tur chin tok bituk thiam se athangutin arin om atlang komna kan YouTuber ho wangnge engwangnge ti sha ta har zol nei der kan nei ta cheu mai ni in alanga kan political leaders singa po zol nei der tlukpui entirnan pusingun lian chunga MLA longtlai West Biala tanga 9 Mizoram State Assembly in thana langphave to lo tura shilok tu first predictor MLA te po khazol nei der nen enge adang lamna ti te ngei twa thamani chutiang zelin pulal do omasi emani chuan sial pathum tal tura in soi po hian atal le lawani vai chuan zol nei der nen enge andang lamna om chuangang le ti te po angai twa theya hei mai nilavin NLP chung tina cheng noi khatle SCDP chung tina cheng noi thum sem tura shilok tu first predictor te po kha zol nei der nen andang lam chuang le memni ti te angai twa zui thei maya chu wangin kanram mi puilo khongai thak thin zia le kan lo a drei zia te hi o khale chen kha khatiang khan hun manglavin tuna mi pui sarkar loading mek ang policy and program kalpui thei hi lo thangtling de to ila chuan kan chang kang to ngotang tuna mi pui sarkar loading tur po hian mi pui ma a anin tiam na thuthlung thatak tak te hi an thengil le a an len chuak le tak tak lawa mi pui mun bum le ani vai chuan kan en chin mek tur po hi engma an lo ni neng lo hi ti in a pai le thei tu mi pui te hian in thlan le a kan da nil ve le thak mai niang chu engpo chuni se an kal zel danin a shil zel dona ilo clear zel